Tæplega 7000 manns eru ýmist í einangrun eða sóttkví vegna COVID, en einn metdagurinn í fjölda smita var í gær. Börn í sýnatökuröðinni sáu sum hver fram á óvenjuleg jól þar sem annað foreldrið var með veiruna. 1000 skjálftar hafa mælst á Reykjanesskaga frá miðnætti, sá stærsti, 3,4 stig, varð klukkan rétt rúmlega 2 í nótt. Lögreglukonan sem skaut tvítugan pilt til bana í Minnesota í apríl var í gær sakfelld fyrir manndráp og á yfir höfði sér alltaf 25 ára fangelsi. Fjölskylda í Hlíðunum lætur COVID ekki slá sig út af laginu. Jólahaldið verður út í garði svo miðjubarnið í einangrun fái selskap og nærveru á meðan á jólamatnum stendur. Margir líta á það sem órjúfanlegan þátt af jólahaldinu að fara í sund á aðfangadag sem orðin einn vinsælasti sunddagur ársins. Góðan dag. Tæplega 3000 manns eru í einangrun með COVID og nærri 4000 eru í sóttkví. Metfjöldi smita greindist í gær og voru þau 448 innanlands. Mörg 100 metra röð myndaðist í einkennasýnatöku á Suðurlandsbraut í Reykjavík í morgun. En eitt metið fjall í gær því þá reyndust 448 smitaðir innanlands og 40 til viðbótar á landamærunum. Rúmlega 30% þeirra smituði innanlands voru í sóttkví við greiningu. Þetta eru bráðabirgðatölu sem birtar eru á vef almannavarna. Alls eru 2.969 manns í einangrun og hátt í 4.000 í sóttkví. Við erum mættir röðina. Mamman greindist í gær. Ég er neikvæður. Og hvernig ætlið þú að hafa kvöldið í kvöld? Ég held að ég sjá bara allt. Og reynum að hafa gleðileg jól og bara njóta þeirra. Dóttir okkar og tengdasonur og eitt barnabarn var komið í COVID, þannig að við erum látið að tjekka okkur. Já, þetta verður svona einhver fjárfundarjól hjá þér? Já, alveg örglega sko. Það er ekki öðruvísi, það er búið að blása alltaf. Mamma er með COVID. Og haldið þið sem er COVID líka? Við erum búin að fá COVID, þannig nei, örglega ekki. En kannski, það við erum búin að vera knúsast og eitthvað. Og hvar er þá mamma núna? Hún er heima. Þannig þið verðið að vera einhverjum annars staðar eða hvað? Ég veit ekki, mögulega. Það var stutt sóttkví, en við vorum búin eða að öllum undirbúningi þegar við fórum í sóttkví. Já, og þið eru bjarsina og þið séu bara neikvæð og ekki að leiðin í einangrun? Við vonum það. Fjölskyldur þurfa að grípa til ýmissa ráða til að vera saman á jólunum á tímum heimsfaraldurs. Fjölskylda í Hlíðunum í Reykjavík ætlar að borða jólamatinn út í garði í kvöld til að geta verið saman. Og við bara erum í þeirri stöðu að hérna sonur okkar, miðjubarnið, hann er í einangrun yfir jólin með COVID og er hérna í kjallaranum. Við vorum svo heppin og við gotum alveg aðskilið og þannig að við erum laus en hann er fastur hérna yfir jólin greið. Og eina sem mér datt í hug var bara að hafa súmjól. Það hafði ekki hugaflugið meira en pabbans náttúrulega sagði nú bara hérna gerum við þetta almennilega. Og er búin að rugga hérna upp ljósum og gaslömpum og öllu sem við á, þannig að við ætlum að borða jólamatinn hérna úti þetta árið. Og eruð þið búin að kíkja veðurspána? Já, það á að hanga þurrt og það á að vera stillt og við erum með hérna tjald í láni sem við getum skotið yfir okkur ef að hérna eða fer að regna, en það á ekki að regna, sýnum við 13. Á meðan heimsókn fréttastofu stóð yfir kom í ljós að víða eru gerðar ráðstafanir því í næsta garði stóð yfir pakka afhending með nokkuð óvenjulegum hætti. Eða kannski ekki þessi jólin. Þar eru feðgin í einangrun en ástvinir lit við með glaðning og fingurkossa. Hjá Berglindi og fjölskyldu verður jólamaturinn sjálfur hefðbundin. Við erum með bæði með hangikjöt og hamborgarrygg og vöknum öll alveg hérna. Já, ferföld að bjúa á jóladaginn. Einu svona ári, það er ekki lagi. Svo skrifum við inn og tökum súmið þegar allir orðnir króklóknir. Og já, þetta verða þá líklega ansi eftirminnileg jól. Já, ég ætla nú að vona að það verði ekki mikið skrítnari jól í þessari fjölskyldu. það lítur að vera toppurinn. Já, fólk bjargar sér. En lögreglukonan Kim Potter var í gær sakfelld fyrir manndráp á tvítugum pilti í Minnesota í Bandaríkjunum í apríl. Það tók kviðdómaranna 27 klukkustundir að komast að niðurstöðu. Það skýrist í febrúar hve langan dóm Potter fær. Potter er reyndur lögreglumaður með 26 ára starfsferil.
Hún stöðvaði bifreið vegna umferðarlagabrots og sagðist fyrir dómi hafa ætlað að grípa rafbyssu, en byssa sem hún notaði var hlaðin og skotið banaði Dante Wright. Wright var svartur en Potter hvít. Svipað leyti var réttað yfir lögreglumanninu Derek Chauvin sem fekk 30 ára dóm fyrir að hafa banað George Floyd. Í kjölfari var lögregluofbeldi gegn svörtu fólki mótmælt heim allan. Dómurinn yfir Potter var kveðinn upp í gær. Find the defendant guilty. And the verdict was agreed to at the hour of 11:40 a.m. and signed by the jury person on 12/23/21. The verdict on count two is we, the jury, on the charge of manslaughter in the second degree, culpable negligence on or about April 11, 2021, in Hennepin County, State of Minnesota, find the defendant guilty. Refsing Potters verður ákveðin 18. febrúar, en hún gæti fengið alltaf 25 ára fangelsi. 1000 skjálftar hafa mælst á Reykjanesskaga á milli Keilis og Nátthaga frá miðnætti. Náttúruvár sérfræðingur hjá Veðurstofu Íslands segir að fari að gjósa verði það líklega nálægt gosstöðunum við Fagradalsfjall. Stærsti skjálftinn í nótt mældist 3,4 rétt eftir klukkan 2. Frá því hrinan hófst á þriðjudag hafa mælst 8000 skjálftar, sá stærsti 4,9 á miðvikudag. Lovísa Mjöll Guðmundsdóttir, náttúruvár sérfræðingur hjá Veðurstofu Íslands, segir að staðan minni á aðdraganda eldgossins við Fagradalsfjall. Það er sem sagt kvika hlaup mjög líklega að koma hana inn og þetta svipa mjög til skjálftana sem voru í febrúar. Og nú er örugglega myndað þess veiklengi eftir að síðasta gos var, þannig að svona bendir allt til þess eins og það gæti bara að gjósa, en það snemmt að segja til það, þannig að við fylgjumst bara með. Þannig að við vitum ekki ennþá hvort við fáum jóla eldgos? Nei, ekki enn. Hvernig er kvikan að hreyfa sig núna? Hún bara hreyfir sig á svipum slóðum eins og sem sagt í febrúar og skjálftan er að koma 6 km dýpi. Þannig að það er ennþá aðeins hana fyrir neðan, en við bara fylgjumst með allri breytingu og erum á tánum. Ef það fer að gjósa, verður gosið þá svipum slóðum eins og síðast? Það bendir allt til þess, já. Skjálftanir eru að koma á svipum stað og það er nú veikleiki á þessum stað, þannig að það er svona líklegt að leita sér þarna. Það er kannski ekki endilega sama gíg en einhverju svipum stað. Að minnstakosti 40 manns létust og rúmlega 150 slösuðust þegar eldur kom upp í ferju á Suganda áni í suðurhluta Bangladess í nótt að staðatíma. Flestir voru sofandi þegar eldurinn braust út og óttast er að fleiri hafi látist. Fólk kastaði sér frá borði til að forðast eldtungurnar. Talið er að 800 manns hafi verið borð í ferjunni, margfalt fleiri en ferjan var skráð fyrir. 43% fjölmiðla í Afganistan hafa hætt starfsemi eftir valdatöku talibana í ágúst. 6400 blaða og fréttamenn hafa misst vinnuna. Framtíð fjölmiðla í landinu er allt annað en björt. Þetta eru niðurstöður könnunar sem fréttamenn á landamæra gerðu í samvinnu við blaðamannasamtökin í Afganistan. 453 fjölmiðlar voru starfandi fyrir valdatöku talibana, en í lok nóvember hafði 231 þeirra hætt starfsemi. Efnahagskreppan og ýmsar skorður stjórnvalda gefa ekki tilefni til bjartsýni. 84% þeirra blaða og fréttamanna sem misst hafa vinnuna eru konur. Mustaf Jafari hefur undanfarin 8 ár unni fyrir nokkrar sjónvarpsstöður í Afganistan. Frá valdatöku talibana eru verkefnin fá og tekjurnar nánast engar. Mutasfona oyinde roshan ra nemibinum va roz ba roz naumid meshum. Chun vaziyat iqtisadi Afghanistan, vaziyat siyasi Afghanistan roz ba roz firu mepashe. Margir stukku í Smáralind í morgun til að kaupa síðustu jólagjafirnar. Og þar er Kristín Sigurðardóttir fréttamaður. Eru enn margir á ferli? Já, það er svo kannski aðeins dregið úr fólksstraumnum hingað inn í Smáralind. En það eru náttúrulega margir sem koma bara luktum dyrum núna því tjöldin eru fallin, járntjöldin fallin og fólk bara er búið að missa takinu að kaupa síðustu gjöfuna. Nema þeir sem geta fengið gjöfuna hérna inn í Hagkaup, þeir hafa ennþá heppnina með sér. En það hefur svona aðeins fækka núna síðasta klukkutíman en fólk gengur mun hraðar og ákveðnar til verks.
Og við tókum nokkra tali hérna fyrir morgun og það voru ansi margir sem voru að kaupa síðustu jólagjafirnar. Er verið að kaupa síðustu jólagjafirnar? Nei, það nú búið. Já. Það vantar bara eitt brauð. Það vantar bara eitt brauð? Það vantar bara eitt brauð. Já. Ég ekki svona last minute menn. Ekki ára allavega. Þú ert bara að mætti hérna í smáralindina? Já. Svo strákarnir fara ekki í jólaköttin. Já. Það vantar sokka. Er verið að kaupa síðustu jólagjafirnar? Já, við erum að klára að kaupa allt. Já. Já. Og bara slök á tímanum og svona? Já. Þetta bara að koma saman, seinustu gjafirnar. Það er verið að kaupa síðustu jólagjafirnar? Já. Áttirðu margar eftir? Já, margar eftir. Já. Og er fínt að nýta aðfangadagsmorgun í þetta? Jú, jú. Nei, það er nú aðalega bara mamma sem á eftir að fá sína. Við erum aðeins að klóra í bakkann. Já. Þannig þú er náður rétt að því? Já, við klára þetta saman. Hátt í 7000 manns verða í sóttkví eða einangrunu yfir jólin og þurfa því að halda jól með óhefðbundnum hætti. Mæðgur sem losna úr einangrun á miðnætti í kvöld ætla að halda aðfangadag hátíðlegan á morgun. Mæðgurnar Sólrún Jónsdóttir og Bríett Baldvinsdóttir hafa verið einangrun í sóttvarnahúsi síðan 15. desember eftir að Bríett greindist með veiruna. Þær viðurkenna að það hafi ekki verið óskastaðan að verja síðustu dögunum fyrir jól í einangrun. Bríett, hún misti af öllu jólaglensin í skólanum. Og jú, og svona rauninni, það var svona kippa manni út úr svona, þú veist, loka hnippinum á jólaundirbúningnum. Það var svolítið, mér þurfti svolítið að fjarstýra heimilinu í gegnum símann svona síðustu dagann fyrir jól. Og hérna, það var, en við reyndum eins og við gátum að hérna, ekki missa jólaandan. Kósí kvöldir hafa verið æðumörg hjá þeim mæðgum. Jólaspil, jólatónlist og jólamyndir hafa stytt þeim stundirnar og segir Sólrún það í raun forréttindi að geta leitað á náðir sóttvarnahús og þannig varið aðra fjölskyldumeðlimi fyrir smiti. Bríett hefur ekki fundið fyrir miklum einkennum. Sólrún hefur enn ekki smitast og ef allt gengur á óskum yfirgefa þær sóttvarnahúsið á miðnætti. Við ætlum að bara eiga rólega nótt saman heima og hérna, ekki dembu okkur strax í partíð. Þannig að hérna, og svo við bara í fyrramálið þá förum við heim til ömmu og afa og hérna, þá verður haldin svona aðfangadagur á jóladagurinni. Þá verður gerðið taka tvö fyrir okkur. Og fyrir marga er órjúfanlegur þáttur af jólahaldinu að fara í sund á aðfangadagsmorgun. Í sundlaug Akureyrar voru nokkrir sem nýttu heitupottana fyrir jólabaðið í morgun. Vaktstjóri segir að aðfangadagur sé sennilega einn vinsælasti dagur ársins til að fara í sund. Já, með þeim stærri. Gallin í raun að vera með takmarkanir og þá fólk að passa sig betur og kannski sleppir jólasundinu. En þetta er mjög stór dagur og hefur verið. Það voru talsvert færri í jólasundinu í ár en á faraldurslausum tímum. Það var því vel rúmt gesti í heitupottunum. Það þykir flestum nauðsilegt að fara í jólabað á aðfangadag, en það léttir eflaust álagið á einhverjum heimilum að fara í sund í staðinn fyrir að bíða röð eftir heimilisbaðinu. Núna rífum að krakkan upp bara klukkan kortir yfir átta til þess að drífa sig í sundaðurinn auðsinn kemur og að koma jólasveinarnir á hann og þetta er jólabaðið og er pínu hefðið að fara bara. Jú, nú erum við búin að fara í baði, sko. Við græjum okkur bara núna og þá verðum við alveg fín. Þetta er eiginlega fyrsta skipti sem við gerum þetta. Þetta er hérna, ég er frá Finnlandi og þarna þurfum við óttast í jólasána sem við ákveðum bara að pröfa það. Ég held það sem bara rosalega gott fyrir kroppinn að fara í heitan pott og gufu og mýkir allt upp þannig að það kannski maturinn rennur ljúfar niður í kvöld. En COVID setur strik í reikninginn í jólahaldi víða heim. Afi komið jólin til íslenskrar fjölskyldu í Baskalandi á Spáni sem heldur jólin í sinni litlu jólakúlu. Íslendingur í Kenju ætlar að dansa á jólunum og fjölskylda í Óðinsjöum í Danmörku. Hefur þurft að fara í mörg COVID-próf síðustu daga og heldur hefðbundin íslensk jól með hamborgarhrygg og hangikjöti. Þó erum við aðeins að improvisera með maltölið og erum búin að finna hérna danst maltöl til að nota í staðan fyrir að íslenska. Við erum ekkert búin að finna neitt sérstaklega mikið fyrir COVID svona hömlum hér í kringum þennan undirbúning í jólunum nema að það búið mikið smit í leikskóla hjá sínum mínum og í grunnskóla og í fótboltaliði hjá þessum drengina. Og þannig að þeir hafa þurft að taka PCR-test til þess að vera gangu skuggum að enginn sem er COVID þegar að tengdó eru henni heimsókn og hérna
allir séu í góðum málum. Þannig að það búið að vera mikið test og hérna, PCR og hraðtest. Þannig að hérna, svolítið kúnst að fá þetta allt til að spila saman. En að öðru liti eru jól hér bara með hefðbundum sniði og mér þess að koma hvít jól eins og þið sjáum. Við sjáum slæma fréttir frá Þýskalandi, Frakklandi, frá Belgíu, þar sem vera að loka og mikið að gerast. Hér er þetta rólegt, það hefur ekki verið svo mikið að gerast hér í COVID. Við höfum farið frekar vel út úr þessum veikindum, þessum ósköpum. En nú voru reglunar hertar í morgun. Fó til þess að hlífa spítölum aðala og það þýðir einfaldlega að matsveistöðum verið lokuð klukkan 11. Það á helst ekki að það hittast í stærri hópum en 20. Öll jólaböll og allar stærri samkomur hafa verið aflýstar. En að öðru leiti gengur lífi hér bara sinn vana gang. Hér er búið að taka öll boðabönn af eða var búið nema það var grímuskylda. Núna fara tölur hækkandi en við bara krossum fingur. Við munum byrja á 2005 að fara í morgunmessu. Það vera tvær litlar skýrðar hjá okkur, svo verður bara komið heimopnar, pakkar og borða góð mat og dansar. Þeir sem vilja fylgjast með, þá verðum við á Instagram á styrtafélag HRH. Bara gleðileg jól! Það er allt opið fyrir þá sem eru bólusettir núna, maður þarf bara að sína vottorð. Það er í rauninni lockdown fyrir óbólusetta, en aðstæður munu breytast. 2008. sem við erum að fá að halda jólin og þeir eru bara biðla til manns að vera ekki með stórparti, en það verður ekki áramat. Eða svona, þannig sé, þú veist, hérna, það verður ekki, það verður bannað að dansa. Afi var koma til okkar með jólin, hamburgerhrygg, malt og appelsín og flagkökur og við ætlum að halda jólin hérna bara í okkar litlu búblu. COVID hefur lítil sem eiginlega engin áhrif á okkur þar sem við erum fjarri öllu fjölskyldum og vinum en það er grímuskylda hérna og við erum að búast við hertum aðgerðum og við viljum bara óska öllum vandamönnum gleðilegra jóla og passa allra nýju ári. Gleðileg jól! Gleðileg jól! Eigum að syngja? Já. Ég sá mömmu kyssa jólasein og jólasein. Náði mig í gær, ég lenti slétt á tá til að líta gjafir á. Hún hélt ég væri steins og vandi skínu dúkkur hjá. Já, takk fyrir þetta. En stöðugur straumur fólks hefur verið í kirkjugarða höfuðborgarsvæðisins í dag. Ólöf Rún Skúladóttir, fréttamaður, er við Fossvogs kirkjugarð. Já, kuldabóli hefur sannlega bitið í kinnarnar hér í morgun en fólk lætur það ekki á sig fá og þúsundir manna hafa komið í kirkjugarðana í dag og reyndar líka í gær. Hjá okkur er Kári Aðalsteinsson sem er yfir garðyrkjustjóri, yfir kirkjugarðum Reykjavíkur. Hvernig hefur þetta gengið? Þetta hefur gengið bara ljómandi vel, náttúrulega veðrið alveg frábært og hérna, hér er búið að stríðu straumur á fólki, bara síðan frá því snemma í morgun. Það var byrjað að sjálfst fólk hérna að verið 8 í morgun og frá því hefur bara fólk verið hér í stórum hópum að hérna, heimsækja leiði ástuna. Þið hafið svolítið annan hátt á það maður bara koma gangandi og hjólandi, ekki akkandi núna. Þetta er fjórða árið núna sem við höfum haft á þannig háttin á að milli 11 og 14 þá höfum við lokað garðinum hér í Fossvogi algjörlega fyrir bílaumferð. Það er bara fyrst og fremst að þeir sem eru gangandi fái rými. Garðurinn er allir í brekku og talan ekki um ef að veðrið er ekki alveg eins flott eins og það er í dag þá getur hér verið hálka og bara eiga erfitt með gang og gangandi fólk og bílar, það er ekki góð blanda. Og þó stutt hér í jólin þá er ró yfir fólki hér í garðinum. Já, mjög fyrst fólk bara nýtur kyrðarinnar og afslappa umhverfi og þetta bara verið frábært. Kári, kærar þakkir fyrir þetta. Þá kveðjum við frá Fossvogs kirkjugarðinum. Takk fyrir það, Ólafur Rún. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Jólaveðrið verður með rólegra móti þetta árið. Fremur hæg, austlæg eða breytileg átt. Dálítil él á víð og dreif við ströndina en annars þurrt og bjart. Og það verður svalt í veðri, mildast við suðurströndina þar sem hiti verður í kringum frostmark, en alltaf 10 stiga frost í innsveitum norðaustan til. Sigurður Jónsson fer nánar yfir veðrið að loknum fréttum.
En þá er þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 4 og vefur okkar rúv.is er stöðugt uppfærður. Næstu fréttir í sjónvarpi verða svo klukkan 7 annað kvöld. Takk fyrir samfylgdina, hafið það gott og gleðileg jól.